Halo adik-adik, sobat-sobat semua. Kali ini kita ada di Ngerembel Asri di daerah Gunung Pati, Semarang. Kali ini kita akan bermain di sebuah wahana unik alami. Dan ini dia Omah Layon. Sebelumnya kita lepas dulu ya teman-teman sandalnya untuk bisa beraktivitas dengan bebas memanjat menghadapi rintangan-rintangan di jembatan jaring, naik jaring ya naik jembatan kayu. Di sini memainkan otot tangan, otot kaki. Lanjut, di dalam ada main bola, mandi bola. ya, terus manjat, ya, yuk, 1, 2, 3, ya, mas, hati-hati, ya, oke, terus, pas, hati-hati, pegangan yang kuat, wah. Wih. Dan setelah selesai mandi bolanya, kita main-main dulu di sebelah ini omah kayu ya, jadi semacam rumah, terus banyak jalan jembatan gitu kayu. Sebenarnya ini ada kolam pemancingan ikan nila, dan itu yang gendang-gendang itu tempat makan. Dan ini banyak rintangan ya. Oh iya, ini rintangan, apalagi ini. Oh, ini semacam tali, halo dek. Rintangan tali. Jadi tali apa ini seperti kalian? Tali nilon. Oh, tali nilon, tapi ini bawahnya jembatan kayu rapat. Nah, ini jembatan kayu berlubang, tapi bawahnya ada ada tali jaring. Nah, ini jembatan kayu tapi satu buah bambu bergoyang-goyang, tapi bawahnya juga ada pengaman. Nah, ini untuk di bawahnya kolam renang, kolam ikannya tadi bisa untuk mancing-mancing, bermain-main. Oke. Sekian, terima kasih, dadah.